Taddampengka maraja ye. Di sini bisa membuktikan bahwa godaan wanita itu jauh lebih dahsyat daripada godaan setan. Ye. Koni makkita he? Makanya hati-hati ki. Godaan wanita itu jauh lebih dahsyat, lebih hebat daripada godaan setan. Makkoni batena Iblisi godai-godai pangulutta Nabi Adam, deje na tergoda. Ye. De nakede ro keyakinanna ro, we sisenna benena godai, nappai ciceng ifodang, matterruni tarlena. Nah, makanya ajamo ta maladde pikkirikiwi nawa-nawai yakko engka orane mitoko makkunraie. Apalagi mitoko benena. Apa nabitta pangulutta Nabi Adam, riolo mopa nakkoro. Agi-agi podangi ko benena, iya sinajama. Nah, jadi aja mo taherang. Apa idi anak appona ki Adam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi masya Allahu. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an. La haula wa la quwwata illa billahil aliyul azim. Bapak Ibu hadirin hadirat, jamaah maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nassabari barakka pammasena ritu Fuang Allah Ta'ala, atau pada engkasi hadere ri lalenna iya onrong malebbie, untu pasilennerengngi ritu pakkasiwiang wajitta, iyanaritu sempajang magaribie nasibawai berejama. Mamagi-magi to malebbi engka hadir, ahadereketta ri lalenna iya onrong malebbie, mancajiwi saba matti ri esso ri monrinna ritu Fuang Allah Ta'ala, naweddikki salama muttama ri laleng suruga pammasena, insyaallah. Salawat temmapettutta lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang ke mancaji akkacuereng ri sininna ritu idi rufa tauwe ri lebo'na iye lino, nassabari nawedding rilolongeng pattulunna, weddingngi rilolongeng syafaatna matti ri esso ri monrinna ritu Fuang Allah Ta'ala. To malebbi engka hadir, Nabi Adam alaihissalam adalah manusia pertama yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tau kaminang mammula iya engke rifancaji ri Fuang Allah Ta'ala iyanaritu pangulutta Nabi Adam. Kemudian disusul oleh istrinya yang bernama Siti Hawa. Jadi siddi orane, siddi makkunrai. Pangulutta Nabi Adam sibawa benena yaseng Siti Hawa. Inilah manusia pertama yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro wettunna fura ifancaji fangulutta Nabi Adam, semua makhluk ciptaan Allah itu disuruh tunduk sujud kepada Nabi Adam. Jadi, mappammula malaika'e, iblisi'e, semuanya disuruh tunduk. Isuro maneng sujud okko pangulutta Nabi Adam. Makkedai pakkutanana, magi nengka ero malaika'e sibawa iyaro iblisi'e isuroi tunduk sujud okko pangulutta Nabi Adam sebagai manusia. Ternyata to malebbi engka hadir, makhluk yang paling sempurna yang diciptakan Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah manusia. Dena gaga cosukku ancajingenna itu tauwe. Nasaba iyatu malaika'e to malebbi engka hadir diciptakan dengan keyakinan saja, teppe'na bawang. Degaga napassunna itu malaika'e. Iyatosi ko iblisi'e, napessumi bawang, degaga teppe'na. Dena pada tauwe. Yakko tau, Di samping dia diciptakan memiliki dengan akal pikiran, teppe, nah, juga diciptakan dengan hawa nafsu. Makana to malebbikkeng ke hadir, seluruh makhluk ciptaan Allah itu disuruh tunduk kepada Nabi Adam, sujud kokko Nabi Adam. Gangkanna wettuero to malebbikkeng ke hadir, semua malaikat sujud kepada Nabi Adam. Tunduk maneng ko Nabi Adam, nasaba parentana Fuang Allah Ta'ala. Makkedai Fuang Allah Ta'ala ri lalenna Quran malebbi'e, "Wa idz qala rabbuka lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis." Jadi sininna iyaro malaika'e tunduk maneng, sujud maneng nasaba parentana Fuang Allah Ta'ala, illa iblis, kecuali iblis. Iyaro iblisi'e de siseng namelo tunduk, de siseng namelo sujud nasaba parentana Fuang Allah Ta'ala, de namelo. Gangkanna makkedai Fuang Allah Ta'ala, "Eh iblis, magi de musuju, magi de mutunduk? Parentaku iyehe." Aga napoada iblisi'e ko Fuang Allah Ta'ala makkedai, "Aga je wala suju, Puang?" Aga naseng wala suju? Yakko melo inaseng ibandingkang ancajingekku sibawa itu tauwe, lebbi malebbi ancajingekku, lebbi makanja ancajingekku. Iyaro naseng iya Puang ipancajika pole okko ka apie. Sementara manusia ini diciptakan dari tanah. Pole okkomi tanae. Jadi lebbi malebbi ancajingekku na iyetu tauwe. De umelo tunduk Puang, de umelo suju. Iblis itu meyakini bahwa dirinya lebih sempurna daripada manusia. Itu nasabari de namelo tunru. Iya tosi malaika'e de nakkita kega makanja, kega lebbi malebbi ancajingenna. Tapi malaikat itu tunduk sujud kepada Nabi Adam nasaba nakarena parentana Fuang Allah Ta'ala. Parentanami Fuang Allah Ta'ala pasujui. Benengnge tania parentana Fuang Allah Ta'ala wedding jaji de nasuju. Nah. Tapi iblisie Puang Allah Ta'ala napparenta de mopa namelo. Makanya to malebbikkeng ke hadir, wettuero ipodangngi iblisie ko Fuang Allah Ta'ala makkeda, "Nasaba de mumelo tunru ri parentaku, maka saya pastikan iblis akan tinggal di neraka kekal abadi selamanya." Jadi iyaro iblisi'e, setangnge, purani ipattentu onronna ki Fuang Allah Ta'ala, monroi ritu neraka paccallanna Fuang Allah Ta'ala. Magi naitaro ko neraka, nasaba de natunru sibawa parentana Fuang Allah Ta'ala. Nappasi nasambungiwi ayatna Fuang Allah Ta'ala makkeda, "Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zaujukal jannah." Purana napodang iblisie makkeda, "Okko ko neraka iko monro," napodassi pangulutta Nabi Adam sibawa benena. Makkeda, "Yatosi iko naseng Adam, onro nokko lalenna suruga." Jadi siddi itaro ko neraka, siddi itaro ko suruga. Iyaro pangulutta Nabi Adam itaro ko suruga, "Wa qulna ya Adam uskun anta wa zaujukal jannah." Tamano naseng suruga sibawa benemu, wa zaujukal jannah. "Wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma." Nennia anre manenni sininna iya anre-anre engkae ri lalenna ritu suruga. Pokokna anyameng-nyamengini ko tu. Iya podangngiro ko Fuang Allah Ta'ala. Nasaba itu ko suruga to malebbikkeng ke hadir, agi-agi elori, iya siengka. Agi-agi cinnai, iya ki sitappa engka papole. Tuh. Nyamenna ko lalenna suruga to malebbikkeng ke hadir. Makkedai Fuang Allah Ta'ala, "Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zaujukal jannah wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma." Nennia anreni anre kanre iya kaminang makanja'e, iya kaminang mupojie engkae lalenna suruga. "Wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin." Nekia riparingerrangiwi pangulutta Nabi Adam makkada, engka tu siddi ajukkajung ri lalenna iyatu suruga, yaseng buah khuldi, pohon khuldi. Aja lalo naseng muaddepperi iyaro ajukkajungnge. Aja muaddepperi, apalagi muanre buana. Nah. To malebbiki engka hadir. Wettunna tama pangulutta Nabi Adam ri lalenna suruga, napenre'i limanna Iblisi'e ri yolona Fuang Allah Ta'ala. Makkedai Iblisi'e ko yolona Fuang Allah Ta'ala, "E Fuang, taroni naseng okko ka naraka monro, taroni naseng okko ka naraka tuo mannennungeng, tapi engka naseng siddi parillauakku." Makkedai Fuang Allah Ta'ala, "Aga si melo millau?" Oi Fuang Allah Ta'ala, aga si melo millau? Makkedai ri Iblisi'e, "Sebelutta patamaka lalenna naraka, tareaka wettu nennia umuru malampe. Nah, tareaka naseng wettu nennia umuru malampe untuk godai iyatu pangulutta Nabi Adam, untuk godai Adam," naseng Iblisi'e. "Sarekkuammengngi natargoda, na de natunru lokko idi, nassabari engka wewa sibawa tama lalenna naraka." Disetujui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke. Oke ni naseng. Ajana jolo upatama ko lalenna naraka. Lonra jolo mugodai Adam. Melo irita maga teppe'na Adam, maga keyakinanna Adam. To malebbiki engka hadir. Wettunna manyameng-nyamenni pangulutta Nabi Adam ri lalenna suruga, engka tongenni Iblisi'e. Iblis datang untuk menggoda Nabi Adam. Iyaro Iblisi'e, Bapak Ibu, nabici'i pangulutta Nabi Adam. Makkeda, "E Adam, manyameng-nyamenno to ko suruga. Sininna anre-kanre iya engkae ri lalenna suruga pura manenni muanre, pura manenni manyameng-nyamengi. Tapi engka mopa naseng siddi anre-kanre de nengka mugessai. De nengka muakkatenniwi, apalagi muanre." Makkedai Nabi Adam, "Anre-kanre agana iyaro de nengka wanrei? Na sininna anre-kanre engkae lalenna suruga iye pura manenni je wanre, pura manenni ucoba." Makkedai Iblisi'e, "Iyaro anre-kanre depa nengka muanrei, iyanatu naccakko Fuang Allah Ta'ala maddepperi riasengnge buah khuldi. Na iyatu buah khuldie ko lalenna suruga, dari sekian banyak makanan yang pernah kau cicipi, de nagaga cau kanja itu yasengnge buah khuldi tu." Jadi makkokko naseng Adam, lono maddepperi ero aju-kajungngero. Lono manrei buana. Nekia to malebbiki engka hadir, ternyata pangulutta Nabi Adam alaihissalam itu tinggi imannya. To matanre teppe'na. Makkoni batena Iblisi mogodai-godai untuk maddepperiwi ero aju-kajungnge, ternyata ini, ye, Nabi Adam tidak tergoda sedikit pun. Tidak terlena dengan godaan-godaan iblis. We, gangkanna caui Iblisi'e, to malebbiki engka hadir. Caui Iblisi'e godai pangulutta Nabi Adam, lette'i okko benena. Lette'i okko Sitti Hawa. Nafodangngi Sitti Hawa makkada, "E Hawa, misseng moga magi naiacceang lakkemmu maddepperi ro yasengnge buah khuldi? Nasaba uppanna muanre buana itu yasengnge buah khuldi, maka engkau akan hidup kekal abadi selamanya di dalam surga." Nasaba itu bettuanna khuldi kekal, abadi. Iyanatu nassabari naccakko Puang Allah Ta'ala manre buana, nasaba itu Puang Allah Ta'ala melo mopi passu ko lalenna suruga. De mutuo mannennungeng lalenna suruga. Jadi makkokko naseng upodakko Hawa, yakko meloko tuo mannennungeng, calowoni lakkemmu. Godani lakkemmu, suroi maddepperiwi manre buana ro yasengnge buah khuldi. Iyaro Sitti Hawa ifodakko Iblisi makkoro, nala kalenna. Ye, nala kalenna. Gangkanna nadepperi-depperini lakkenna. Nafodanni pangulutta Nabi Adam makkada, "Lo laloki manre buana iyaro. Aja titai-tai bawangngi. Manyameng laddeni yonroi kohe. Kanja laddeni onrotta kohe. Yanyameng-nyamengi sisa je agaga kohe lalenna surugae. Meloki tuo mannennungeng, loki maddepperi ero. Tanrei buana bara tuoki mannennungeng." Na iyaro pangulutta Nabi Adam, yakko irite nangnge makko batena Iblisi godai, de natergoda. Magi sisenna benena godai langsung terlena. Nah, Taddampengka maraja ye. Di sini bisa membuktikan bahwa godaan wanita itu jauh lebih dahsyat daripada godaan setan. Ye. Koni makkita he. Makanya hati-hati ki. Godaan wanita itu jauh lebih dahsyat, lebih hebat daripada godaan setan. Makkoni batena Iblisi godai-godai pangulutta Nabi Adam, deje na tergoda. Ye. De nakede ro keyakinanna ro, we sisenna benena godai, nappa ciceng ifodang, matterruni tarlena. Makanya ajamo ta maladde pikkirikiwi nawa-nawai yakko engka orane mitoko makkunraie. Apalagi mitoko benena. Apa nabitta pangulutta Nabi Adam, riolo mopa nakkoro. Agi-agi podangi ko benena, iya sinajama. Nah, jadi aja mo taherang. Apa idi anak appona ki Adam. Iya. To malebbiking ke hadir. Saya kembali. Iyaro pangulutta Nabi Adam, nasaba terlenani siba godaanna Sitti Hawa, naddepperi tongenni buae. Naddepperi tongenni aju-kajungnge. Nanre buana to malebbiking ke hadir. Wettunna nanre buae, nanre iyaro yasengnge buah khuldi, aga naseng iblisie, tappa makkeda memeng sero iblisie, berhasil na. Iye. Merdeka na, berhasil tongenna, magi na berhasil, engka tongenna wewa tama sibawa lalenna neraka. Magi na sibawa iblisie pangulutta Nabi Adam tama neraka, nasaro iblisie nasaba dena natunru pangulutta Nabi Adam okko parentana Fuang Allah Ta'ala. Nah. Dena natunru sibawa aga nassuroangngi Fuang Allah Ta'ala. Purani fodang makkeda aja muaddepperiwi, aja muanrei, tapi naddepperi mopi, nanre mopi. Makanya to malebbiking ke hadir wettuero, tappa mabberekkade Fuang Allah Ta'ala nafodangi pangulutta Nabi Adam makkeda, "Eh Adam, purano upaseng, purano upatu-patukeng makkeda aja muaddepperi ero yasengnge aju-kajungnge ero buah khuldi, aja muanre buana, tapi magi naseng loko maddepperi, magi nengka loko manre buana. Makkokko naseng Adam, upassuko pole suruga, waddemperekko no ri lino." Itu nasabari to malebbiking ke hadir. Adam dengan anak cucunya itu berada di dunia ini karena kenapa? Karena ada kesalahan yang pernah dilakukan oleh Nabi Adam alaihissalam. Dan di sini juga bisa kita belajar, hadirin yang dimuliakan Allah. Iyaro pangulutta Nabi Adam, siddimi bawang atassalanna naipassu pole suruga. Yakko melo ibandingka sibawa idi, esso-essoki mebbu atassalang, esso-essoki mebbu dosa, masih bisakah kita memasuki yang namanya surga itu? Sementara pangulutta Nabi Adam siddimi atassalanna ipassu, yaddempereng pole suruga. Naidi assowenniki, "Eh, Puang, surugata, Puang, tapatamaka suruga, Puang," tapi esso-essoki mebbu atassalang. Nah. To malebbiking ke hadir. Tapi wettunna ipassu pangulutta Nabi Adam, ipassu pole suruga, ifodangi ko Fuang Allah Ta'ala. Na iya je tu Fuang Allah Ta'ala mamase ladde okko atanna. Magi na to makkeda mamase ri atanna, alena passui pangulutta Nabi Adam, alena mato mere mobbi pemeng tama suruga. Ifodangi pangulutta Nabi Adam makkeda, "Eh Adam, onrono ko tu lino. Tapi melo mokka patama ko pemeng suruga. Melo mokka naseng patama ko pemeng suruga dengan catatan jagai tellu sewa-sewa ri lebo'na ye lino." Iyana tellue sewa-sewa melo irampe to malebbiking ke hadir. Karena tujuan kita ini hidup di dunia adalah untuk menuju ke surganya Allah. Pekkogi carana naweddingngi rilolongeng iyero appalangnge iye weddingnge maja iyero suruga pammasena Fuang Allah Ta'ala. Nah. Aga naseng Puang Allah Ta'ala to malebbiking ke hadir, iya parellue ijaga ri lebo'na lino yang pertama adalah iman dan takwa. Teppe'ta nennia tauta ri Puang Allah Ta'ala. Nah, magi to malebbiking ke hadir, narekko to mabbicara teppe, iyatu teppe'e to malebbiking ke hadir, uppanna engka tau degaga teppe'na, maka yakin dan percaya dia tidak akan pernah melaksanakan ibadah kepada Allah. Iya. De'na nakkasuwiyang iyatu tauwe ko degaga teppe'na. Nasaba ko meloki pikkiriki na to makkasuwiyang, aga je ilolongeng to makkasuwiyang? Ero anu nite pakkita mata, degaga. Degaga ilolongeng. Tapi nasaba teppetta makkeda iyaro melo'i usompa Puang Allah Ta'ala, Puang pancajiangngi sininna alangnge lollong lise. Nah, makanya kita beribadah kepada Allah. Yakko engka tau degaga teppe'na, tau malebbikke engka hadir, yakin dan percaya tidak akan pernah ia melaksanakan ibadah-ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa iyatu pakkasiwiangngi tauwe teppe'nami. Iya, teppe'e. Makanya kita patut bersyukur. Iyaro di engkae ri lalenna masigie, tau malebbikke engka hadir. Purani denre ijama pakkasiwiang magaribitta. Meskipun cuaca hujan, tapi hujan itu tidak menghalangi. Nasaba teppe'i bolai. Benengnge tau degaga teppe'na, yarega makura-kura teppe'na, tappa mette si makkedai, bosi baja pasi. Iye. Teppe' iye. Nappani ko to mabbicara teppe', tau malebbikke engka hadir. Iyatu ko to mabbicara teppe', tau malebbikke engka hadir, saya ingin menyampaikan bahwa bicaranna teppe'e ri sesena tongengnge silaingengngi sibawa bicaranna akkalengnge ri sesena tongengnge. Iye. Yakko akkaleng sibawa teppe' melo ipake mita yasengnge tongeng, itu beda jauh. Silaingeng tu, Pak. Warekki contoh iye. Yakko teppe' melo ipake untuk mita yasengnge tongeng. Iyero makkokkoe, tau malebbikke engka hadir, pasti ketika kita ditanya, yakko itanaiki makkeda mateppeki ga engka yaseng listrik, tentu mappebali manekki makkeda engka yaseng listrik. Yakko utanaiki, tau malebbikke engka hadir, mic yang saya pakai sekarang ini, iye mikrofon upake makkokkoe, ko utanaiki kira-kira engkaga aliran listrik koe? Engkaga kira-kira aliran listrik koe? Ibu, utanaiki jolo iye. Iyaro mic upake makkokkoe, engkaga aliran listrik ko mic e? Engka. Engka mitai? Ha? Engkaga mitai ro aliran listrik e koe? Magi pale takkeda engka? Magi pale takkeda engka? Nasaba teppe' tapake. Magi na topa teppe', nasaba yangkalingai moni mikrofongnge, kipasse maccenne, AC-we jalang, lampue mallua. Itu semua karena aliran listrik. Tapi degaga mita aliran listrik itu, degaga. Tidak ada yang melihat. Tapi nasaba iyakiniwi, itepperi makkeda engka aliran listrik, makanya kita percaya dan berani kita mengatakan bahwa dalam mikrofon ini ada aliran listrik, tau malebbikke engka hadir. Teppe' iyaro. Teppe' iye. Warappi contoh. Malaki wae sikaca, Pak, Bu. Wae sikaca. Iyaro kacae transparan, aja na berwarnae. Transparan. Engka tu biasa ibalu wae gelas. Iyaro wae, iyaro kacaero engka ise'na wae. Yakko ipatamai ero sedotanna, ipatamai ero pipe'na ko lalenna wae, nappa itiro pole saliweng, ye, samannai majjekke ero pipe'e ilaleng, tau malebbikke engka hadir. Yakko de' tamateppe', ko lisuki tacobani mitai. Tapatamai ero pipe'e ko lalenna wae, nappa tatita, tapenre'i, titai, samanna majjekke ero pipe'e laleng. Tapi magi nengka yakko igettengngi, tau malebbikke engka hadir, makanja lempuna. Makanja lempuna. Aina tu nassabari makkedai bicaranna teppe'e untuk mitai yasengnge tongeng. De'na yamanenna anu nitai mata tongengngi. De'tona yamanenna anu tongengnge mesti panaita mata. Pakoling ya. Bicaranna teppe'e ye. De'na yamanenna anu nitai mata tongengngi, de'tona yamanenna anu tongengnge mesti panaita mata. Iyanaro na contona ro wareakki. Tongengngi engka yaseng listrik, tapi de' nitai mata. Nita si mata iyaro pipe'e majjekko, tapi sisenna igettengngi, makanja lempuna. Okkoniro majjello makkeda, de'na iya manenna anu nitae mata tongengngi, de'tona iya manenna anu tongengnge mesti panaita mata. Tapahanni, Pak, Bu? Tapahanni? De'pa? Wareappi contoh. Wareappi contoh iye untuk pakkassa iye. Bicaranna teppe'e iye, bicaranna teppe'e untuk mita iyasengnge tongeng. Engka pabbere jama, pabbere jama'na Masjid Rahma Tallumae. Engka siddi tau mabbicara ko yolo, makkutanai makkeda, "Engkaga pura mitai Puang Allah Ta'ala? Mateppe'ki'ga makkeda engka yaseng Puang Allah Ta'ala?" Makkeda manengngi pabbere jama'e, "Manessani hatu to mateppe', iyamiro ijokkangeng lo mai. Nasaba teppe'mi engka yaseng Puang Allah Ta'ala to makkasiwiang." Makkedaro tauwe, "Engkaga pura mitai Puang Allah Ta'ala?" Makkeda maneng si pabbere jama'e, "De'gaga." Yakko makkedaki ni engkaga pura mitai, de'gaga. Aga nasero tauwe? Ko makkuitu pale, de'gaga yaseng Puang Allah Ta'ala. Ko de'gaga pura mitai, de'gaga tu yaseng pale Puang Allah Ta'ala. Magani to makkue? Orang seperti ini, Bapak Ibu, dia hanya menggunakan akalnya untuk mendapatkan yang namanya keyakinan iman itu. We, engka pabbere jama tersinggung. Engka pabbere jama tersinggung. Napodangngi makkeda, "Tabe Ustaz, melo tokka makkutana." Makkeda Ustaz, "Akkutanani." Natanai manengngi pabbere jama'e makkeda, "Iyaro naseng idi makkokkoe, mateppe'ki'ga makkeda engka yaseng akkaleng? Ha? Mateppe'ki'ga engka yaseng akkaleng?" Makkeda manengngi pabbere jama'e, "To mateppe' hatu, akkaleng ipake mappikkiri." Makkeda si pabbere jama'e, "Utanaiki makkokkoe, iyaro naseng Ustaz yase mappikkiri aganna napake?" Makkeda manengngi pabbere jama'e, "Akkalenna." Ye. Makkeda siro to makkutanae, "Engkaga pura mitai akkalenna Ustaz e?" Nakkeda, "De'gaga." Jadi ko makkuitu naseng Ustaz e, to de'gaga akkalenna. Iye. Magi? Nasaba de'gaga pura mitai. De'gaga pura mitai akkalenna. Ah, koniro majjello to malebbikkeng hadir bahwa keyakinan itu, iman itu, iyaro teppe'e to malebbikkeng hadir, itu tidak bisa dipakai, tidak bisa kita dapatkan yang namanya keyakinan itu ketika kita menggunakan akal. Iye. Iyaro yasengnge tongeng, de nulle lolongeng yasengnge tongeng ri sesena teppe'e yakko akkaleng melo ipake. Ah, makanya to malebbikkeng hadir, makkedai Puang Allah Ta'ala napodangngi pangulutta Nabi Adam, "Yakko meloko salama tama pema ri suruga, jagai laloi teppe'mu ri lebo'na lino." Ah, ini kunci pertama to malebbikkeng hadir. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian seterusnya, makkeda si pema Puang Allah Ta'ala napodangngi pangulutta Nabi Adam, "Ko meloko tama suruga, iya parellu mujagai ri lebo'na lino iyanaritu yasengnge syariat." Nah, kegana bangsa yaseng syariat, Pak, Bu? Ah, pada-padanna sempajangnge, puasae, sekke'e, ibadah-ibadah. Itu semua adalah syariat. Maka uppanna engka tau tuo ri lebo'na lino, de najamai. Ye. Yasengnge pakkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala, tidak beribadah kepada Allah, maka yakin dan percaya orang itu tidak akan bisa masuk ke dalam surganya Allah. Nappani tu parellu tapaham madeceng makkeda, tania tu nakarena amegangenna amala'na tauwe, tania nakarena amegangenna amala'na tauwe na de tama neraka. Tania nakarena amegangenna pakkasiwianna tauwe na de nulle tama neraka. Engka tu matu tau mega pakkasiwianna, senantiasa beribadah, tapi ipaleppa jolo ko neraka. Nasaba iyaro pattamai tauwe ko neraka, iyanaritu tau kiengkae dosana. Jadi namo maga eganna appalatta, ko engka dosata, mesti ipaccingiki jolo ko neraka. Ah, makanya senantiasa kita berdoa, to mingillau ri Puang Allah Ta'ala, "E Puang, tapaccingika kasi pole ri atassalakku, ri dosa-dosaku. Karena orang yang nantinya akan langsung masuk ke dalam surga, itu adalah orang yang tidak memiliki dosa, jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya upasaki to malebbikkeng hadir juga sebagai pengingat dari pribadi saya, makkeda aja lalo tallupe jamero yasengnge syariat, to malebbikkeng hadir. Mappammula sempajatta, puasata, sekketta, dan lain sebagainya. To malebbikkeng hadir. Kemudian yang ketiga, makkedasi pemeng Puang Allah Ta'ala, ko meloko tama pemeng suruga Adam, jagai laloi ri lebo'na lino yasengnge paddissengeng nennia pangadereng. Nah, ini juga ilmu penting, Bapak Ibu sekalian. Nassabari paddissengenna tauwe, to malebbikkeng hadir, namacca makkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala. Bennengnge de gaga paddissengenna tauwe, maka orang itu tidak akan bisa beribadah kepada Allah. Aga melo napake makkasiwiang? Paddissengeng itu pakkasiwiangngi tauwe. Paddissengeng itu naisseng aga baca-bacana narekko to massempajang, aga ifugo narekko to mappuasa, aga ifugo narekko to massidekka. Makanya orang yang tidak memiliki ilmu itu, itu sebenarnya tidak bisa beribadah. Telle makkasiwiang itu. Makanya perlu ijagai riasengngi paddissengeng. Nappani to malebbikkeng hadir, ko engka to paui makkada, aja na iya wagguru macoana, de wasitujui. Yakko engka tau de nafaja nafau makkada aja na iya wagguru matoa-toana je. De wasitujui, to malebbikkeng hadir. Magai? Nasaba itu paddissengengnge tidak memandang umur. De nakkita umur itu yasengnge paddissengeng. Melo malolo, melo macoa, mesti kita menuntut ilmu, to malebbikkeng hadir. Nasaba uppanna de gaga paddissengetta, Bapak Ibu, yakko de gaga paddissengetta bolai, maka yakin dan percaya kehidupan kita di dunia turi napakatunami ritu padatta rupa tau. Turi ipakatunami padatta tu rupa tau. Makanya itu ada yang viral itu di sosial media. Katu caritanna gurutta ko Sengkang. Iyaro gurutta maccarita ko Sengkang, to malebbikkeng hadir, nacaritangengngi narekko anak sibawa ambo de gaga paddissengenna. Makkedai caritanna gurutta ri Sengkang, engka anana laowi massikola. Okkoe lalenna kalasse, to malebbikkeng hadir, makkutana iyaro gurunna ro. Jadi sementara dia belajar, makkutanai gurue makkada, "Eh, anak-anak sekalian, meloka makkutana makkada, niga moki i teks proklamasie?" Sering kita dengar mungkin ini di sosial media ini tuh viral itu. Makkadai gurunna natanai anak gurue, "Niga tau moki teks proklamasie?" Iya tu ko sikolangnge, Pak, tanra toiye. Yakko monrioloi tauwe tuda, berarti maccacca itu tauwe. Tapi yakko marimonri tuda, berarti makkunru-kunru toi. Tapi dena berlaku ko masigi iye. Ha? Okko mi assikolangnge iye, okko mi kalasse. Tania ko masigi e wasengnge, okko mi kalasse. Iya to ko assikolangnge, Pak, Bu, yakko engka anana tuda monriolo, berarti maccacca itu anana itu. Tapi yakko imonri mi tuda makkunru-kunru to iya tu. Iyaro wattunna makkutanai gurunna makkeda, "Niga tau moki teks proklamasie?" Engka anana monriolo penre i limanna. Aga nabaliangngi makkeda, "Soekarno, Pak." Onro accana ro. "Soekarno, Pak." Iyaro gurunna nita iyaro anana e monri matinromi. Matinromi ero anana e monri naddepperiwi. Nateddu. Makkeda, "He, iko, otokko." Makkeda ero gurunna, apa, anak baru-baru je matinro moto iye, he. Makkeda gurunna natanero anana e makkeda, "Niga tau moki teks proklamasie?" Iyaro anana e nasaba baru-baru toi moto, de nissa baliwi aga pappebalinna. Napodangngi gurunna makkeda, "Tania iya, Pak." Tani? Niga tau moki teks proklamasie nakkeda, "Tania iya, Pak." Makkeda gurunna, "Tania memang je iko utanaiko. Niga moki?" We, makkeda tero anana e, "Tania iya, Pak." Makere-kere gurunna, ikandetto ulunna, mabbuttu pella linrona. Lisui mappisseng. Lisui mappisseng okko tomatoanna, nappai iita ko itiro ko tomatoanna, tappa makkeda memang ni ambo'na, "Magi nabbuttu pella linromu?" Makkedai ana'na, "Kandetto ka gurukku." "Magi nakandetto ko?" Nakkeda natanai ka makkeda, "Niga tau moki teks proklamasie?" Ubaliwi makkeda, "Tania iya, apa tania memang iya, matinro maya ko kelase." Makere-kere toi ambo'na. Makere-kere te ambo nakamenasa uti ko lokko gurummu. Narenreng anakna to malebbikke engke hadir. Narenreng anakna lo siruntu ero gurue. Siruntu'na gurunna natanai madeceng makkada, "Tabe, Pak, meka makkutana. Magi takandetto iya nanae?" Makkedai gurunna, "Utanai naseng makkeda niga tau moki teks proklamasie, nabalika makkeda tania iya, pada sedding ko nacobi-cobika." Makkedai ro gurunna, "Utanai makkeda niga moki, nakkeda tania je naseng iya, tania memang iko moki, utanaimo. Tapi toriaro nabaleangnga, samanna nacobi-cobika iya nanae." Iyanatu nasaba kandetto ulunna. Nasaba ero ambo'na de namelo tarimai, napodangngi gurunna makkeda, "Ko makkore naseng, Pak, aja mo tappa takandetto iya nanae, tane manemmui jo sibanna lengnge, engka semma sibanna lengnge moki." Aga bettuanna iye? Ternyata pada-pada ana sibawa ambo de nissengngi. Tadi ko de gaga paddissengenna tau e, Pak. Tena kelihatan tuli nacawa-cawaiki tauwe. Ko de gaga paddissengetta. We, napessa ulunna gurunna, we, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Pada-pada sisa. Ambona anak. Makanya to malebbikke engke hadir, makanya upasaki makkada, de tu iya nengka wasitujui ko engka tau makkada, aja na iya wa guru, macowana. Mage to malebbikke engke hadir nasaba de itu paddissengengnge de nakkita umuru. De nakkita umuru. Napani to malebbikke engke hadir terakhir, parellu to tu engka yaseng pangadereng, adab. Tania tu pawa paddissengeng mesti boleh, mesti ada adab yang kita, iya. Mesti engka pangadereng iboleh to malebbikke engke hadir. Mage nasaba itani gare keadaangnge makkokkoe. Yakko de gaga pangadaranna tauwe. Padani anna ero caritae, bennengnge iyaro lapong ana engka pangadaranna, musti naranna-ranna alena makkada magi je rona kandetto ka gurukku, de natappa lisu mapissang. Bara sale je ro pappebalikku, gangkanna nakandetto ka. To benneng engka pangadaranna, de natappa lisu mapissang, naranna-ranna alena. Tapi makkokkoe to malebbikke engke hadir ko irite keadaangnge. Adab itu sudah hilang. Teddeng pangadarangnge makkokkoe. Gangkanna itu guru-gurue kasi makkokkoe, yakko melo icallai nasaba atassalanna anak gurue, mitau kasi maccalla. Apa yakko icallai tappa polisi mi rampeng, atturungkuang mani rampeng, ini karena kurangnya adab. Kurangi pangadarangnge. Aja na tau mabela, Pak. Okko na pale bawa bolata iye. Yakko engka anatta, engka appota, iyaro iya wengngerang ladde riolo to malebbikke engka hadir. Saya waktu masih duduk di bangku sekolah dasar, setiap hari Sabtu itu saya berangkat ke Pare. Tetteka lo Pare-Pare, yana so Sattu jokka ka lo Pare-Pare. Loka ko bolana gurutta Pak Baja Pare-Pare. Saya menginap di situ setiap malam Minggu. Nero gurutta to malebbikke engka hadir, yakko to maccule ko ruang tamunna natappa engka tamunna iyaro gurutta, massemmemmi bawa gurutta, ipahani makkeda nasuruki mesa. Lesseko kotu, engka tamukku muganggui. Padahal dero nabberekkada, massemmemmi ro, ipahangi di lapong anana. Tapi titani gare ko bolata makkokkoe. Nappani pena engka tamu, nappani pena maccule tu appota ko tu ruang tamue. Marukkani nagangguni tamue, engka lalo je biasa aga sana? Makkinyarengiwi tamunna. Nenreki sisa je tamue, appota iye, anatta iye. Kenapa bisa seperti itu? Karena kurangnya adab, jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi ko engka pangadaranna tauwe, ipaggurei adab pangadarang anatta, yakin dan percaya, yakko engka tamutta, tidak akan berani anak itu mendekat yakko naganggu ero tamue to malebbikke engka hadir. Makanya penting sekali kita menjaga ilmu dan adab itu. Percuma kita memiliki ilmu ketika tidak disertai dengan adab. Lebbi rammai to engka pangadaranna, na degaga paddissengenna daripada tau kipaddissengeng tapi degaga pangadaranna. Nah, Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyana tellue Bapak Ibu e, mammagi-magi tellue wedding yakkatenni masse ri lebo'na lino, mancajiwi saba matti, naweddikki salama muttama pemeng ri laleng suruga pammasena ritu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya akhiri dengan ucapan wabillahi taufiq wassa'adah, minallahi musta'an wal itiklan, wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Dan saya juga mohon maaf kepada Bapak Ibu sekalian, saya tidak bisa tinggal sholat Isya berjamaah dengan kita semua karena setelah sholat Isya saya masih ada acara maulid. ya, maulid di daerah Bulo. Ya, jadi setelah ini saya langsung berangkat ke sana. Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.